lungdame hibang hun man paung musak papasian ko chiwina papasian pen linguistically dikahi chi pen khatve linguistic di khatino explain khaina e pen siang thoi chi pen siang hina thiang thoi chi pen thianong hina pasian pen na dikhi chi onggenun akoi bang hita zong ina tu ni aneu chik ilu sungkhom ni chia kong tela hile zomi te zogama dingin zogam zomi te ading hilo hi chi kong en paka ayang konggen ding dan pen neu chik background onggen lang ke pen physics background kaya experimental physics ka hi manina ilung sim experimental physics physicist table ilung sim paidana problem solve ding direction apai thil teng aki ko nek ding le aki job ding bang aki job chiang man ichi ding ya dik ai chiang ina wai pen function lo thei lo hi chi pen ko gin ta nga hi mo aki do lep ding bang aki lep kak chiang ina na pen piang te hi chi pen ko gin ta na experimental physics ten aki lep ding bang aki lem ge guwa piang lo chi bel om thei lo we ayang adik ke level akilem ding khat kilem khalo hi chi na hi chin to pen koi tak hi hiam chi kazon ko te problem e ko te pai dan research am to dana ki pai hi man na ki ya pen ne chi kong specific de ding hi next slide pa yole frost ya hian leo chin alima quicksand mo quicksand ami khat tumin tumdinga ki sain hi at aswa tak saksoma pang khatom hi terang on ongen chiang inina zomi le zogam pen atum ding bangin kilang hi mo tuina lifeline omnona tua all mo mama hi ki kai khom te pen atang pi mo aminaw ta amitang pi pen non residence zomi te ki hitang pi ve agama te pen buai go pa hi mana maw le maw ki hun khe thei non lo hi manena mo to pen i dan ding ai hang ingai to dinga hoi pen bel bang hanga to le pen ni patum thei hiam chi to hi ami ahun khe ding pen a om na le pen khau mo khau hiam chi te zong ingai to ku le mo to bana ya a lifeline pen bang hi ding hiam chi zong ingai to ku le we mo e penin bangai hi sum pe ding na na sem dingun hoi mai ding a ki ging tap pian ai ve mo hi takin gen leng aian ai na le sumom le hoi ding infrastructure hi ding ai ha le to pe na hi le ingai to na diklo hi chi kai we kan tunia nang hi pa pen zomi le zogam pen tum ding hun khe ding na hi le bang hanga tum ding u hiam chi na thei masak nga hi mo bang hanga alei pen ni pa adin na mun pen u tum hi hiam chi pen thi ama sa pen na bang zia ka hi ding hiam chi leng na ngai to na om ni pen government hoi lo hi pa ding e ve aya government hoi lo chi pen atak taka government a sumong pia a ilaka na sem te kwa te hiam chiom chi ong dong non ding ke ve ilaka na sem te kwa te hi le imi sa te hi zia we mo aya le imi sa te ma ko wa india ga matia hi le ko wa government official te chi de mo ai ke le contractor te chi thei mo ai ke le no lama hi tale puli palik te chi ding ya to te pen imi sa te laka ti ma hi ve ve ai le to pen laka to penin gen khanai lo hi a thei au me ve mo a hi chiang a hi le hi laka ami hi taka a om ali khau pen bang hang ali khau to gam nangam US om te Australia om te Singapore om te bang zia ka
bita hong hu theu hiam chi ngai to no sumane imanu hi chi polom ding e mo sumane imanu hi lo we a namun wa na sep chiang banga si chi sepwa ahuna kwan diu ahuna kik diu dik tak tak na sem diu mi wa khem lo diu ngai we mo chi changa integrity pen na omin thil pen apai ding tak wa gam apai a government pen hoi tha mi leng hoi we mo ai na a chi le ya akizop na pen ipiak ding banga hi dele sumai diam to akip na dina ikai hiak the na din sumle pa ye ding ya bible ina mi gil kyal kyanga nanuamin la dam takin naomin chi chile chin achi ome mo ai hang bang ma hi keile china patuam lo di to pen ai le to adang ta ku agil kyal na pen sumle pa ye ding ya atak takina to te hi hin lo mai the hi chi pen to a ka hon gen nop na ka new chi kon bring up to non dia a level khata kail zomi zogam ading hi a zogam pen zomi ading hi lo hi ei penin banga hi hiam to iki to lo na to iki discuss nunga kalung simong lut ma hi ayome en zogam pen e ading sa khain even nei som chianga boy why heve Eastern Command pen at sanin ating tak tak lo te pen ina banga agalem cha kitwag le whiten hiu imwan zo pen ki gene aya agama ting tak tak te sentiment ni theya khatna Eastern Command chin vahin a India lama te thuni ina hilikro amuna omti ading abang khama ma mai theimo ahina neuchik ngai to leo chin insung khati hi hima e mo ai hang I namuna to bana India de ading geleng pakhen pi ka gen na hiloina a hi gen na pakhen pi na refugee chida nang pai te education peding in bolding a hi le a hong tam dung zui le hong successful dung zuya a wa mun naum ten bang ngai to na nei dingwa ingai to khang ya kanek ding ta ko a successful te de poilo hi ila success zo lo hu ya agam ma atenga de ile ne ta khwata omti adin bang sentiment om dia mo hoya hi it's a good deed but with vision in ngai ve to hi le bang zia ka hwai ting ting I would pen a solution hi mo a hi le wuya te eniva e ya da nai ve ko ya e penin apan pi na pen pia mau muang hilawa ki empowerment hilawa overrule hi changa I what te etsanin India gamba bang hanga buai ma ka hi wai chi changina minority ki hi na minority hi mana so government kyanga banghiam rights kingin tongien ha ho ma yong pai changa a minority ta ka majority ten kha a minority son te ung respect lo cha buai wai ma ve mo minority pen fight in la ka majority penin a minority son te to makhai a sanga singa ba to ba angai dam makhai gol mek to kibang mo makhai ba pen gol mek naman diwa ma bible at gente na mo to da no ngom chiang ina boy wai ma mai ai le hiai pen a solution bang hiding hiam chi ngai to na om dina hangbel bang zia khiam chi le MTF dia ka oma government to kong mai to chiang ina government in simmo chi takon simmo ve imi sate manipura mi sate bang hangin integrity na nei lo za tak thamana om lo zule sa na ki mol te kha I heu tu avading mo ko e simmo chi taka simmo he wai lo mama e va tel khak chang mo he wai ve ki pana ayanga a respect ki chi pen ni khat thua build up hilo ve mo hun paisa te tu ni non respect kun chi mo lang hi thei lo e to pe na hi hang ina aba nai pa yo ba nom ya pai then lo ki zel mo wai si to hi na a quick send pen again na solid ground pen again hina aba na pa yo
ya i lifeline ya i khak ding pen sum le pa hilon bang hi ding hiam chi pen ka ngai to na ma i mi sa te pen bang chi ta ka swak ta sak thei ma ding hiam chi ko net chiang ina abana pa yole hi te ki poimo hi moral integrity, unity with diversity, courage and moral conviction, wisdom and education, compassion and empathy, discipline and work ethics, visionary leadership. And he pen bang ha gen tang ya tung lam teng om lo pia mo. Atung lam teng diktat na alet diktat theo tu ni na asyang san gen ni Amerika ma ni mina lut bi bang zom dia. Mani hi na to diktat ta ka na sem ngam te kwa za bang za yom dia top te athei lo hi roi akithe he mo boloi be ai hanga atak tak gama ungza tak na diunga akhang so nong pai lai ding e mi te nong za tak ki le igam pen si solution om ngei ngei lo ding ai be bana pa yale hin then tunia uswanin again. A chain is as strong as its weakest link. We are a house of cards. Bang chitukin build up lele, hui nong mood zel, puk zel ding a hitting om kele. Hit halo, puk diesel, bang chitukin panna, peace a court chilling zone, puk ding hilele, puk liang ding. House of cards a kio mebe. Abana tiani. Abana pa ini. Ana kola aba. Hi pen a boy mo na bang hiam hi moral integrity pen backbone ong hi ding na honesty, accountability, justice, reliability te ongom te chiang. Trust becomes social capital. I social la kimuan ngam na ongom ding. Wa pen isumpi ding ong hebe sumpi ama te dik tho de ma te thon te ma sumpi di ka trust ong hi ding. Imar to trust pen sumpi sumtom no ina izong ina I transaction te chiang kwang ding ina I function ding iki pwa vai puak dan peng ong stable ding chi eve mo ho pen I lifeline ding eve khat aling khat hi pan mo to pen hi pen ong dikle abana paileng unity and diversity ongom chianga mutual respect om to tengin nei zo cha mutual respect ingat ngai lo ongom ding hiliane tolerance ongom ding ki ho thei ding ki thulak ding to chiang conflict transformation into collaboration rather than violence ong hi mo mi diktat teven wa ki beng tang khol lo e mo abana pai ni hundel short chi mi ta mo courage and moral conviction hi pen moral courage sacrifice hi poimo kik bang hangin tun ZRAC ong gen taning ken mo amau penin amawa vo uk so milo na sacrifice na amite pen tan tom tak takile a ut lo di wo chi bel ke kalung si mo me mo ha nga vakitune khum som penin mi pen ni na thal kya khamai thei mo atwa kya lo a zolen ti azong to na agam dat danu mi tunga thal kyak le khamai theve mi noya zalen uta e ya ten ong zalen sak tuan lo chi pen mel nama ma khamai thei mo to te integrity le hi te loya om ke le pen awa ki ke tho we out of the frying pan into the fire ki to ki bang e mo abana pai ni wisdom and education hi pe na to tengongom chan mi te ong lung buang ina hi te ong tung he hi mo innovation and stability coexistence ongom di male abana pai ni hun nei lo cha compassion and empathy to te ongom zo cha compassion and empathy ong piang thei ding ile safety net prevent social collapse mo during crisis abana pai ni discipline and work ethic hi pen bang poimo de akeve adia ka to gamdang om te na sem tang hi hi le in lamam pai cha sem tang kholen om heu haw e mo ak alal pen bang om zel ya US akipan ong pai hi veng mi ten sep sak au US om chang bang abel na sem tang in to ben om thei mo a om a hi chi na hi lo we
infrastructure teng ngom che infrastructure economy and institution become resilient hi te ngom ding mo abana paileng to teng ngom chiang visionary leaders i tena foresight dong nei te ong piang so the ding inclusiveness the ding moral clarity ding ability to unify ding mo collective energies aligned towards long term goal hi panewe to chiang to teng in ma sumbang sa ta pia na infrastructure bang hileng again house of card puk ding his lian bana payo hibanga hi line a chain of rescue pen adik ngaya imi pen in nurture ngai mo nurturing is important right now nurturing eve poimo to hi manina hi lifeline pen bangayam chi ichian ma kele koya dingina en huya idin changa iwa hi the na san thelo sumi nei pen kha thupi sa suma mi den le government te ong bol dan ki bang ve Manipur khong bang jong filmong ki deng hilo mo son sumang ki deng in ak tamang kwan ki tu bang ho to teng ki tu lai lain kina na hilel hange mo to dan hilelin ai hang hi te om le sumbang za tain tamjong ki buai lo ding hi tom na where there is no vision the people perish but he that keeps the law happy is he proverb mo law dan za tak dan le dan zui dan kisin na huti huaite integrity to za taka et sang na dinga refugee hong pai ten zong diktat ta ka paya to Malaysia hom ten zong diktat ta ka hi ding to sacrifice ngam lianga i theima igam swak ta lo ding hi hak sama ma mo bailam ke ai hang jesu na tapi do ngeni che mo atapi do lo ten thei siamun lan cross pwa hon zui lo kanung zui tak ai ke hak sa hi na cross bangaya banga kikil del na principle pen na pwa na cross eve wa ni tenga ka pwa ka principle eve ka si pi ngam ka kikil den na ka principle eve that's my principle that's my cross wa kikil ngam di ngam mi te tha liang azong pongam di nga na principle na pongam hiale tua na tapido na le tapido lo na kilang ding ei penin atom na ding na jinon lai le atom na ding na ei penin institution pen protect tang Christianity protect hilo tapido protect kisa ayang atam zoin atak takin kian leng we are protecting the institution not Christianity mo Jesus Christ nung zui na pen ki protect lo in institution ki protect hi to hang ki tuak thelo hi hang to ma bang hina igama diktat ngam na diktat nain a hepe ka tat na ding bek peleng hepe ka adin the na ding peleng bible in bang chia mi chile vakin miala zo ke cheve vakin miala zo ke me am khat ka la ki pan ki mu hi me am ga la mu din ne yu ya imi salaka va kagala mudi ne hiam to ai ve kong challenge na agala me wak mudi ne hia imi salaka to pen ngai to tham ching hi china iten zoning ki pa ke lungdam